Foto-foto. Pas pengalaman. Pas. Iya, ukur adi enggo sura-sura. Lanai sakit. Ya, biar tedih. Beri ukur. E maka nandangi kaka kami si beru Ginting man kami impal kami ntah mama kami bage pe nina turangku. Enda kam ka nge enda ngendeskensa kerna tudung-tudung. La kuguna dirindu turang kaka kami si beru Ginting Jawa. Tengah, i bas wari sendah, enggo erjabu bebere kami si nguda. Maka toto kami turangndu ras edandu kerina, maka sangap perjabun bebere kami, kam pe duana ras kaka, tetap sehat jenda nari ku lebe, jadi penggurun kami ras si numpak-numpak kami kerina kalimbubundu. Mungkin bagendam kata si banci ipeseh kami i bas pepagi wari enda, sangap kita kerina ncari mejuah-juah. Bebere kami, enda iampeken kami bulang-bulang i bas wari sendah. Malem pe ate kami mamandu ras mamindu, janah erpengarapen kami sangap kam njabuken bana, bage pe sangap kam ncari. Jenda bere-bere mamina, Irpan mamina, ipasu-pasu kami kam, rebih kam enggo dat pasu-pasu bas pastor nari. Jadi, i bas wari si sendah kam enggo sah atendu sekalenda kari kita, erbahan adat Karo ras adat Toba nari. Jadi sangap kam i bas perjabunndu, mejuah-juah kam ras pilihenndu, sangap mencari, merih manuk niasuh nina kin nai nini-nininta. Jadi adi gundari mbue kari lalap babi bagelah maksud mami. Jena, jumpa anak dilaki anak diberu ka pagi man suruh-suruhen kami. Ertoto ka kam gelah beru Ginting Jawa e pe kerina jumpa tenangenna. Bujur. Ia, anjar-anjar kam ertingkah erdalan mama mami silih ipal bage pe nina turangku. Berkat kam bas inganndu enda nari gelahna masuk kam ku jabur enda. Ia, mejuah-juah kita kerina, sangap mencari. Piher tendi, mecihau perukuren. Ia, nandangi seh e buka dalan, ku kawes ku kemuhen kita. Kita anak beru ndai ku kawes ku kemuhen. Gelahna langsung itaruhken kalimbubuta, permenta, ku bas pelaminen. Ku das kam permen, sealaken ku jenda, ku das terus. Ia. Kam mama kami, mami kami, impal kami, silih kami, jenda. Ia. Woi, sesa di bas altar se. Ia, bage-bage me kina kuakap puang, mo bage me, langsung. Menggo me. Ia. Ia, atur syuting video enggo. Ea, dage bage-bage me kuakap kalimbubu kami, puang kami kerina. Bujur kataken kami enggo itaruhkenndu permen kami, si dilaki si diberu ku bas inganna bas pelaminen. E maka kuakap i bas enda, kerna acara enda, enda me kuakap si banci bahan kami, maka nawan bandu erjabaten kami. Bukui gendangndu gelah iaturken kami kerna perkundul puang kalimbubu kami kerina. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. E makana gua nindu, enggo kam ngisap si ngisap man belo, si man belo sini. Oh, langa bonde isapndu, isap kami lebe kalimbubu, enggo kam ngisap. Kami ngisap saja pal. Iya, bujur, adi bage, enggo lau kak lit salahna, pendesken kami, kampil kehamaten nandangi kam gelah endeskenndu nandangi puang kami. Bage, sentabi dingen mehamat man bandu kam kalimbubu kami si biak senina ntah pe gamet, cuba ora atendu dagina kalimbubu kami si ngalo lumas, si ngalo peninin ciken, la ketadingen si ngalo perkempun rikut ras puang kalimbubu kami, kalimbubu si perdamuindu kerina. Cuba, arih kam. Sentabi kami man bandu kam kalimbubu kami, Ginting mergana ras temanndu sedalinen kerina. Enda nina anak beru, maka sibenaken me enda acara bas jam merpagi-pagi enda. Nungkun kami man bandu kerna kepengulunndu bas wari sendah enda. Enggo me kam sempa pulung je. Enda kampil turang, bage pe kam kerina edaku turang kerina. Enda erjabu beberendu, ertau-tau kena, gelah sangap ia pejabuken bana sehat-sehat ras kena kerina. Kena rumah kena lalap ia turang. Uga nge niku nari man bandu. Makana enggo seh enda turang lalap kam jadi pikirenku. Uga nge niku turang. Sehat-sehat bebere kena i. Man enda kerina. Adi enggo seh siendesken, ya, sikataken lebe bujur man kalimbubuta enda adi enggo ialokenna, gelahna lawes kita ku bas si ngalo perninin. Alokenndu kerna kampil enda. Endesken kampil enda, anakku. Ngisap-ngisap ras man belo kam silih mami impal nina turangku. Aloken. Ya, buat isina ya. Ia, adi enggo alokenndu kerna kampil, ma enggo banci kami surut. Ia, e maka si ngalo ciken. Ia, ersikap ka kam si ngalo ciken-ciken. Emkap si tergelar kerna ulu emas ciken-ciken. Enda reh kerna anak berundu, kalimbubu kami senina kami, Sitepu mergana guna ngendesken kerna kampil pengisapen nandangi kam. Alokenndu kerna kampil enda. Ia, enggo aloken banci alokenndu. Ia. Ngisap-ngisap man belo kam mami silih impal nina turangku. Jenari man bandu kam kalimbubu kami si tergelar kerna si ngalo ulu emas, erdandanken sekali berkat kami ku kalimbubundu puang kami, maka ningen kami taruhkenndu kami, anak berundu ku jabu kalimbubundu puang kami. Ena isap kampil pengisapen nandangi kam puang kami. Ngisap-ngisap kam ras man belo, mami silih impal nina turangku. Ia, man bandu kam puang kami. Enggo kam ngisap-ngisap, banci kami surut. Ia. Adi bage, kuakap ate kami turiken kami nge enda sura-sura kami nandangi kam. Banci. Ia. Jadi bagenda, erkiteken kita enda dehndu empo lakon sembelah. Oe. Jadi labo tercakapken kami kerna batang unjuken, dehndu bage. Oe. Jadi si ngalo ulu emas me enda ndai enggo ibahan kami, arih kami ras kam erbinai piga-piga, ibahan kami enda lit buena 826. Oe. La ia karina ka seh ku perninin ciken, la bage pe seh ku ngalo perkempun, 426 setiap pos. Si enda puang, si enda kalimbubu kami. Kuga nge enda kira-kira, ntah perlu denga itambahi kami, ntah kuga nindu, cuba arih kam ras kalimbubundu kerina. Oh, ya. Sabar kam kentisik. Sentabi kami nandangi kam kerina kam kalimbubu kami Jawak mergana rikut ras temanndu sendalanen. I ja i bas warina si sendah, ndai enggo me endesken kami kerna kampil kepengisapen nandangi kam karinana. Tentu lit nge enda kai penungkunenndu, kai nge enda kata kampil si enggo aloken kami. Kalimbubu kami Jawak mergana rikut ras temanndu sendalanen kerina. I bas nangkin-nangkin mata wari enda sura-sura kerna anak kami kempu kami. Si nderbih enggo ia ngaloken pasu-pasu, maka i bas warina si sendah reh atena guna nehken tepet-tepet nandangi kam. I bas si enda, kerna tepet-tepet si man lan-lankenndu bas warina si sendah, em kap buena 886.000. Ma bage nindu ndai? 826.000. Ia, kerna si enda, uga nge nindu kam kalimbubu kami Jawak mergana rikut ras teman sendalanen, arih kam karinana. Tentu lit nge enda penungkunenndu, kai nge enda kata kampil. Puang kami, i bas warina si sendah, atai anak beru menterindu. I ja nderbih enggo ia ngaloken pasu-pasu i Gereja Katolik Deli Tua. I bas warina si sendah, i bas nangkin-nangkin matawari, maka atena nehken tepet-tepet nandangi kam. Si enda labo kami ertaktak, saja ngenca si man lankenndu kam bas warina si sendah, em kap 426.000, kerna si enda uga nge nindu kam puang kami, arih kam karinana. Enggo? Ya. Kam nge enda si erbelas permen, de. Enda turang, edaku kerina, turang kerina, bapakku. Enda reh kempundu, beberendu ningku, edangku mbereken ulu emas. Ula nilaindu belen kitikna turang. Alokenndu alu meriah ukur. Lit kari acara, je kam kari semekah. Lit kari acara, je kam kari ngerana. Alokenndu. Buat, ya, enggo banci buat amplop nena. Enggo? Buat amplop nena. Amplop na buat. Iya. Jemputken sitik kebelas piher ena. Jujungi kerna beberendu kempundu. Iya. Gelah sangap sekula serasi bas ndalanken perjabunna. Bicara sekalak-sekalak pe kam mewakili enggo me enda banci. Makana siramken kupak ka anak berundu e kari kerina. Enggo? Iya, enggo banci kami surut. Enggo? Iya, enggo banci kami surut. Ya, tedis kam nako kempu. Maka tama kasih dah, kurang bues sitik belas nai. Situhuna la banci teruh, teruh. Uis e teruh. Teruh uis e. Bage, bas pinggan e ban. Iya, taku tambahi kurang belas nai, bage. Rambuna arah pudi, ya, rambuna arah pudi. Di belauna basa i makana kutak. Uwe, basa i. Buat sada belau. Kurang buat sada, kurang buat sada. Iya, sada saja, sada. Iya. Enda silih, gape ras turangku, gape ras mama, i ja bas wari si sendah, beberendu kempundu, njabuken bana, jenda silih, enda alokenndu alu meriah ukur kerna singalo perninin, ula nilaindu belin kitikna silih. Pasu-pasuna nge si niarapken kami. Nah, kari acara, je kari kam erbelas kerna mereken kata pedah nandangi beberendu silih, bage pe turangku, bage pe mama, bujur, maka alokenndu silih. Horas, horas, horas. Bagenda silih, mak, ma, Man bandu kam si ngalo ciken-ciken kerna jenda kerna perjabun kempundu. Ya, enda lit iberekenna, ula nilaindu belin kitikna mama kami. Pasu-pasundu enda siarapken kami, gelah cawir perjabun kempundu e, jumpa bagi sura-surana, enda pengarapen kami. Jadi bas tegun ukur erbelas mama kami, silih kami, je kari erbelas kam mereken kata pedah nandangi kempundu, bage me sura-sura kami, e maka aloken ma ras silih. Adi gua buat dua apa? Kam pe si ngalo perninin. Kam batangna ciken. Perjabu-jabunndu. Meriah ukur kami, mamandu. Aku bage silih. Ermetua kam, kuar jabu bebere kami ai. Meriah ukurta. Enda mete. Horas. Horas. Kita-kita sudah mendapat. Ya. Kalimbubu kami Purba mergana ras kerina temanndu sidalanen. I bas wari enda, mama, mami, impal, bage pe ras turangku, nina ndai bebere kami si Irpandi Sitepu, taruhken aku ndahi perkempun, si ngalo perkempun, mama, sebab erjabu ateku nina, maka arapen kami kam kerina sempa ngalokenca, bas paksana kari ngerana, berekenndulah toto ras pasu-pasu, bage pe pedah-pedah man kami kerina beberendu, ras terlebih-lebih man kempundu si erjabu i bas wari si sendah. Ngarap kami alokenndu dage belin kitikna ola jadi hitungen, tapi enda me dalan-dalanna kami reh ndahi kam, gelah banci kari iberekenndu pedah-pedah man kami. Bujur. Ia, adi enggo buat alokenndu amplop ndai, jujungindu beras piher, kerna beberendu kempundu, seh nge enda ku anak beru menterindu, horaskenndu beras e gelah sehat, sekula serasi ia i bas ndalanken kerna perjabunna. Ia, ninina, ola keri. Oh, elo keri bulang ngenca. Ia. Man bandu kam pe teman sedalanen Purba. Adi lit sura-surandu jujungi beras piher. Enggo banci horaskenndu. Oh, ai. Gelah sehat mejuah-juah kerna anak beru menterindu. Ia, apai nari atendu si jujungi beras piher? Merapat kerna kam ku pinggan. Oe, melala denga beras kami. Gelah sehat mejuah-juah beberendu e kempundu e, jenda nari ku lebe. Adi sehat gua pe pejumpa nari pencariin. Ia, enggo kam dung jujungi beras piher. Ape nari sula-sulandu ia. Oh, lo keri. Keri. Oh. Ia. Man bandu kam puang kami, lanai lit kam si jujungi beras piher. Enggo banci surut kerna anak beru menterindu. Enggo, ia, e man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana pe enggo banci kam mulih ku jabundu. Man bandu pe kal Sitepu mergana enggo banci. Bujur, ninta man Tuhan. Ninta bas bas enda kita enggo pulung bas jambur enda. Kam si amati kami, kam kalimbubu kami, Jawak mergana, kam si niamati kami, Tarigan Silangit, Singalo perninin ras ciken, kam dua nge enda Silangit, kam si amati kami, kam puang kalimbubu kami, Purba mergana, ras temanndu sedalanen kerina, bage pe ras senina kami, si enggo kidaatan pulung bas ingan enda, bage pe man teman kami Meriah ras anak kuta, bage pe anak beru kami. I jenda kalimbubu kami, erbelas aku sitik. Kerna kata pengalo-ngalo, jenda kami sadar kalimbubu, mbue nge enda si kurang nambes kami. Jari kite-kiteken sepantasna akap kuakap dahi kami kam ku rumah. Enda seolah-olah menem-menem kata istilahna kabar burung nge begindu, kam kalimbubu kami. Terlebih-lebih kalimbubu kami si ndauh Pekanbaru nari pe reh. I jenda kalimbubu, maka bage pe terjadi labo enda maka kuarusken kami nandangi kam. Erkiteken situasi ras kondisi nge enda bas kami anak berundu. E maka man bandu kam kalimbubu kami kerinana. Ula kal tama-tama ukurndu kalimbubu. Sab melala nge enda kam kalimbubu enda. Labo me enda merasa kalimbubu. Merasa kam menganggap bagian, sebagian dari keluarga. Bas kami Sitepu mergana. Menam-menam labo enda anggapndu keberendu. Irpan enda Sitepu, Irpan Sitepu e. Terlebih-lebih man bandu kam kalimbubu kami, Dana ras Darman ras turangku. Kuga nge ning kupake ngulihkenca kerna permulina ukur ndai. Maka man bandu kam pe, senina kami, si pulung bas paksa enda. Bagi kataku ndai senina kami, mbue enda nge kekurangen kami. Kam pe kuidah termasuk nge enda ngambil bagian kerina, lako ngelaksanaken kerna perjabun anakta enda. Jadi bas si enda, senina kami, bagi kataku kita sanga pulung. Enda ula anggap kena senina kami. Aku enda si pejabuken kena nge enda kuanggap orang tuana anakta enda. Maka bas kurang lebihna kari. Kena me terbeluh ningku terlebih man senina kami si nipakam nari. Kata saja pe kutenahken. Menam-menam mini jam mini detik kutenahken renggo ia reh. Maka enggo mai senina kami. Ula ka tama-tama ukurndu labo enda karusken kami nandangi kam. Jadi aku pe, si man bandu ka pe anak beru kami. Ya, ula kurang-kurang ini anak beru kami. Asa ukurndu lit. Ue, makana man bandu, bujur kataken kami man bandu. Bujur. Sitik nari kal tambahi kami kerna ranan abang kami Sitepu mergana bas paksa enda. I bas gelar sukut, kataken kami, bujur ras mejuah-juah man bandu kerina kam. Senina kami, senina sembuyak kami, sipemeren, siparibanen, bage pe sipengalon kami ras sendalanen kami kerinana. Bujur kataken kami bas kerehenndu bas paksa enda, i bas kita ndungi kerna kerja peradaten anak kami si nguda, Irpan Sitepu mergana, bage pe si muat permen kami beru Simbolon. Lebe-lebe man kam kalimbubu kami, si empat merga sada pe kam la ipilihi kami. La ketadingen pe puang kalimbubu kami si lima merga. Enda enggo pe ndai kataken abang kami makana mbue kal nge enda kekurang-kekurangen si bahanna. Enggo ka pe iturikenna enda kerna uga situasi i bas ia. So pe denga ilaksanaken kerna peradaten anak kami, anak si nguna i bas paksa enda. Jadi bas enda petandaken kami man kami. Kami me senina abang kami enda si tading i Taneh Gugung, Sukanalu. Si kin piga-piga tahun si lepas, tugas me turang kami, anak si tengah ku Kuta Rampah. Enda me dapetenna ndube i Taneh Rampah. Jadi enda kami me enda turangna si tading i Sukanalu. Ntah uga nge ndia maka sekalenda tambah kuidah si ertanda-tanda arah tegun sukut atendu, enda me kami biak seninandu, sembuyakndu, sendalanenndu, sepengalonndu i bas paksa enda. I jenda megah akap kami, meriah ukur kami pe. Jadi bagem, enda me enda sekedar kata pertandaken kumpak kam kerina biak senina kami pe, labo lit obahna Sitepu sini Rampah ras Sitepu sini Sukanalu. Nterem denga kami tading Sukanalu, ntah ja pagi akapndu lit lako-lakon, si biak pantas akapndu kami ikut, ula lupa kam ertenah nandangi kami biak senina abang enda si taneh Sukanalu, si Taneh Gugung. Jadi bagem kata pengalo-ngalo enda, i bas kerina kekurangen ras kesilapen si nibahan abang kami, ikut nge enda kami, sebab labo min dauh, seri kal nge min dauhna Sukanalu Rampah ras Rampah Sukanalu. Lit nge enda telepon, cuman kerna siteken situasi ras kerina perdalanen bas kegeluhen mbue kepeken la bagi ukur, bagenda me enda si riahken, bagenda me enda litna. Jadi lebih man kam kerina anak beru kami la ipilihi kami seh ku anak beru menteri kami pe. Melala kal ikataken bujur kami man bandu, i ja bas penumpak-numpakndu, kerna lakon mamandu. Bas enda ula kal mertaktak kerina kerna kekurangen ras kinilalabeluhen kami. Jadi bage me asa ukur ras asa ukurndu lit, pekerilah. Uga erbanca metunggung, uga erbanca sikap lakonta enda bas sada wari sendah. Enda me enda si man usahankenndu. Ula lit ibegi kami kerna kata kurang ras kata la si la mejile i bas lakon kami kerina kalimbubundu Sitepu mergana. Jadi bage me ning kami bas paksa enda man kam kerina tegun senina kami, kalimbubu kami la ketadingen puang kami pe, sehat mejuah-juah, Tuhan tetap si masu-masu kita kerinana mpersadaken kita i bas gelarNa, gelah banci ermeriah ukur kata wari paksa pe. Bagenda me kata kami enda, nterem kami, apai nari kita si nambahi sale. Sini hamati kami, kalimbubu, puang kalimbubu, puang ni puang. Kami jenda erbelas atas nama si pemeren, senina si pemeren arah si maju enda. Jadi kami pe ngataken bujur bas Tuhan Dibata, i ja i bas jam erpagi-pagi enda, enggo ka ipecikap i jenda guna untuk ngadati ai me nembah kami Prandi ras permen kami. Ras, jadi i jenda kami ngerana, ntah i ja lebih kurangna pengerana kami i jenda si pemeren, senina si pemeren, kami mohon minta maaf, minta izin atas kehadiran kami bas wari erpagi-pagi enda. Janah ka Kami ngataken bujur bas senina kami i jenda kerina. Siapa pe la erdobahen, erkite-kiteken enggo ngaloken pasu-pasu e me lembah kami wari si enggo lepus. Jadi sendah enda ema kerja adatna. Jadi kami ngataken bujur bas bandu kerina. Walau pe kami la reh senina si pemeren, tapi bas wari adat sendah enda, ya, tuhu-tuhu me meriah ukurndu, erkiteken enggo tuhuna ngaloken pemasu-masun bas wari si enggo lepus. E me anak kami ras permen kami. Cuma ya, Tuhan memberkati setiap saat perumah tanggaan si dear. Gelah banci erdalan bas mejuah-juah guna untuk nerusken rumah tangga yang baru, rumah tangga yang berbahagia. Ya, jadi kami la pala gedang ngerana, mbue bujur kataken kami man kita kerina, mejuah-juah. Terima kasih. Bujur lebe sikataken man Tuhan Dibata, i ja enggo berena kita kesehaten ras kesempaten banci denga kita jumpa i jambur enda. Jadi, si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, terus puang ku ni puang kami. Gua nge ningku e, Bang. Jadi, man abang kami ras kakak, Mamak Nomi, kuidah mulai rebih nari seh sendah, enggo tuhu-tuhu meriah ukurndu kerna enggo erjabu anakta si nguda e. Jadi, bas meriah ukurndu ras meriah ukurta kerina, tole kesehatenndu, tambah-tambah rejekindu, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu pagi anakta, reh kemputa, reh kemputa. Jadi, bas si enda, Bang, enggo bage erjabu anakta e, kam enggo banci kataken cawir metua. Jadi, ula nari palah campuri pagi jabu anakta e. Jadi, ku ja ukurndu meriah, ku ja ilah kam. Alani ula rusur empatkenndu ku juma e, Bang, lanai gegehta. Enggo bias. Kam enggo 60 tahun, 65 gundari, enggo kam pensiun. Jadi, nikmati masa pensiunndu. Jadi, aku pe bage-bage ngenca erbelas, sehat mejuah-juah kam abang ras kakak, cawir metua, murah rejeki. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, pertama-tama, puji syukur sikataken man Tuhan Dibata, karena ngasa gundari acara untuk pesta anak kami berjalan dengan lancar. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami, rikut ras puang kami, si hamati kami, kam kerina anak beru kami, bage pe man kita kerina teman sendalanen. Pertama, khusus untuk abang ras kakak, selamat ikataken kami atas perjabun anakta si nguda. Sehat-sehat kam, Bang, bage pe kam ras kakak, jenda nari ras ku lebe. Mejuah-juah, ula tambah-tambah ukurndu, ula picet-picet ukurndu, tambah sehatna kam selalap. Terkhusus bage pe man kam anak kami ras permen kami, selamat ikataken kami man bandu atas pernikahenndu. Dibatalah si ngarak-ngarak i bas perjabunndu. Sibarem ngenca kata i bas kami nari, kata enda kata tambahen. Bujur. Pertama-tama melala sikataken bujur man Tuhan, si gejap bekas keleng atena, sempat denga kita pulung i jenda, i bas merayaken pesta lakon kempu kekelengen kami si kelengi kami. Si nihamati kami kam kalimbubu kami si rulau, bage pe puang ni puang kami ras kita kerina i jenda. I jenda kami ngerana sitik, lebih kurangna kami minta maaf. Nakku, kubegi beritana turang nandena. Pasu-pasu pe anakndu e, nakku. Sakit kam, nakku. Nandendu berita ngenca begina, enda dahina kam, nakku, tatap muka kita, turang nandena. Bage pe kam, teman bibina. Enggo kam erjabu anakndu si nguda e, sehat kena dua, nakku. Pinakitndu e reh sehatna jenda nari ku pudi, kenca anakndu e erjabu. Bage pe man bandu kempu kami duana si dilaki si diberu. Enggo kam erjabu kempu ninina, keleng atendu jabundu. Nderbih enggo kam ngaloken pasu-pasu arah pastorta nari, kai nina, "Alokenlah ia uga litna." Bagem nina man bandu kempu kami si dilaki, bage pe man bandu si diberu, "Aloken kempu kami si dilaki e uga litna." E makana kempu kami si diberu, kelengi kal beru Jawa e, nakku, sebab kam enggo ku jabu kami, kam enggo beru Jawa. Aminna beru Simbolon pe kam, ningen kami kam beru Jawa. Kelengi nande Jawa e. Ai tambarna, adi keleng atendu beru Jawa e, pasti Sitepu mergana e keleng atena Simbolon mergana. Kam lebe. E makana erpadan kam kelengi, sakit ni bulangndu e pe arus kelengi, nakku. Kelengi bengkilandu e, gelahna ia sehat-sehat. Jenda nari ku lebena, gelah malem ateta. Aku dahndu kubegi beritana sakit bengkilandu e. Pusuhku e la kuakap erdungdungen turang nandena, ai maka kupalai-palai reh. Ai maka nakku, sangap kena bas perjabun kena. Kami ertoto, Dibata si nuahi jabu kena duana, rajin kena ku gereja, sikeleng-kelengen kena, simpan sen kena. Kami tik nari ertenah kam man kena ai. Enda kena ertenah, tik nari kerina kami ertenah man kena, ka simpan sen kena. Kelengi bapandu ras nandendu, kelengi mamandu ras nandendu, kelengi seninandu, kelengi kerina kami. Endam kata i bas aku enda, kata kami enda kata tambahan. Melala kami beru Ginting Jawa, bas aku pribadi si barem, bujur mejuah-juah. Perpulungen si meriah ukur, sikataken bujur man Tuhan, enggo ka mejile banna wari, banci kita pulung bas jambur enda, alu la lit abatna. Sinihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, Jawa mergana, bage pe ras sukut Sitepu mergana, bage pe ras puang kalimbubu kami, ras teman kami sadalanen kerina. Nakku, semalam kamu udah menerima pemberkatan di gereja. Sudah banyak dari Bapak Pastor kam dengar soal iman dan apa yang mesti kam jalankan di dalam kam membina rumah tanggandu. Dan saling mengasihi, sikeleng-kelengen kam duana. Endam pemindon kami ninindu, terlebih-lebih kelengi orang tuandu si enggo kurang sehat, nakku. Nah, e maka man bandu pe permen kami Bela ras anak kami Maju. Selamat kam pejabuken kempu kami, sehat kam cawir metua. Bage ka pe man bandu kedua mempelai. Selamat membina rumah tangga yang baru. Tuhan memberkati, jumpa anak dilaki ras anak diberu kam. Endam kata i bas kami nari, kataku enda kata tambahan. Tambahindu si arah pudi, bujur. Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, i je bas pengarak-ngarakna, tetap denga kita pulung i bas jambur enda. Pertama-tama, siamati kami man bandu kalimbubu kami, terus kerina ku puang kalimbubu kami. Man bandu pe sekeliling kami sukut Sitepu mergana. Jenda kami ngerana kerna sepengalon, kerna impal beru Ginting. Jadi, jenda kami ngerana man bandu abang kami ras kakak kami, impal kami beru Ginting, sehat-sehat kam, Bang, i bas pejabuken anakta. Ja Piga pagi wari si lewat, nterem kam reh ku rumah. Jadi, ikatakanndu, "Baba nandeta," nindu, "enggo baba kami. Lampas kam reh," nindu, "lampas kami reh, Bang." Jadi, jenda kami pertoto gelah kam pe tetap sehat. Duana kam ras impal kami, ras kakak kami beru Ginting. Bage pe man anak kami si jabuken bana, kataken kami selamat nakku i bas menempuh hidup baru. Tetap kam sikeleng-kelengen duana, kelengi orang tuandu, ras pe nin kami i bas menempuh hidup baru, tetaplah Dibata bandu sukutndu, janah selamat menghadapi masalah. Sebab i bas perjabun pasti lit masalah, tapi tetap ersada arih. Jadi man bandu pe kerina sukut Sitepu mergana, sehat-sehat kam kerina, tetap ersada arih, Dibata si masu-masu. Endam kata i bas aku nari, enda kata tambahen. Bujur. Bujur. Pertama lebe tetap sikataken bujur man Dibata. I ja bas pengarak-ngarakna banci kita pulung bas jambur enda alu dem mejuah-juah kerina. Pertama lebe kataken kami selamat kam man abang kami ras pe kaka kami Sitepu mergana, ja bas nderbih, enggo ka pasu-pasu anakta ras permenta. Bage pe sendah siban me acara adatna. Jadi, jenari ku lebe abang ras kakak ras sehatna, gelah banci jadi penggurun kami ku lebe wari. Bage pe man kam anak kami ras permen kami, kataken kami selamat man bandu, ja nderbih kam enggo pasu-pasu arah pastor nari, maka elah kari gelemndu bas kegeluhenndu ku depan wari, gelah keluargandu tetap erpengendes mata. Kami pe, bapandu, labo beluh ngataken gedang ngerana, kataku enda kata tambahen. Bujur sikataken man Tuhan. Ja i bas pengarak-ngarakna, banci denga kita iberekenna kesehatan. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe ras temanndu sada dalanen, rikut pe perninin ciken la ketadingen pe singalo perkempun. Aku i jenda sipengalon pe banci kang, sebab mamandu be ras nande bebere si beru si pemeren. Jadi sipengalon si pemeren, ma bage manga. Jadi man bandu senina kami Bapak Nomi ras nande Nomi, selamat i bas terakhir perjabukon anakta senina, bage pe ras impal kami, ma. Man bandu nande Nomi. Mungkin saja sura-surandu, ya, beru Ginting e min buat anakku e atendu. Bage ka pe senina kami Sitepu mergana, beru Tarigan ka min buat anakku e atena ka. Endam sura-sura Dibata, sura-sura si Irpan. Enggo mejile ban Dibata buatna beru Simbolon. Beru Simbolon enda beru Ginting kang enda. Jadi ula erkune-kune ukurndu man bandu Mamak Nomi, uga maka la beru Ginting buat anakku e atendu, ula bage. Jadi bage me ras sehatna kena, ula nari mbue pikiren kena enggo caru metua. Bage ka pe man Irpan ras permen kami beru Simbolon. Selamat menempuh hidup baru. Sura-sura kami semoga sampai ke anak cucu, bage me sura-sura kami, bapandu ras bengkilandu. Jadi, aku kuceritaken lebe merek motor i Kamanjahai, lima saja. Si lima enda. Si pertama kal merek motor ndai, sada arihta. Adi keleng ate kena orang tua, sada arih kena bas perjabu-jabun kena. Sada arih kena. Adi labo kena pe labo cocok, ai orang tua pe dan dua e. Bagi si ngindet nge em. Jadi sada arih kena sampe metua. Si peduaken merek motor ndai sangap mencari. Sangap kena ncari, kelengi pencarin kena, ertenah pe pagi kade-kadeta, banci idahi. Bage me ia. Si peteluken, merek motor ndai mejuah-juah. Mejuah-juah bas perjabu-jabun kena. Jumpa tua, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Sehat kena terus. Si peempatken, merek motor ndai gaya baru. Ndai enggo ndai sangap mencari, enggo cekna lit sen kena. Siban gaya baruna ka kena kari duana. Reh ka permen kami, tukurna ka baju si mbaru si lang apa. Bage ka pe Erpan, bage ka tukurna ka sepatu tah kuga merek-merek luar negeri nari. Ula bage, adi siban gaya baruna kin kena duana, seh kari motor si pelimaken ndai. Kai motor si pelimaken ndai? Selamat jalan, dadah nina. Nah, jadi kuban sada pantun man bandu penganten. Adi nggule sukat kena pagi, ula tama ku perberihen. Adi rubat pe kena, ula cakapken si mulihen. Bujur ras mejuah-juah. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, sebab berekenNa denga kesempaten man banta pulung i bas jambur enda dem alu keriahen ukur. Jenda kami tedis arah Siparibanen Bapa Sasa, ntah pe Abdi Jaya Sitepu. Jenda kami tedis, la gia kami je kerina, deba mungkin bas perdalanen denga, langa seh bas ingan enda bage. Jadi jenda kataken kami selamat man bandu kam, Bibi ras Kila, enggo kam pejabuken anak, impal kami, agi kami si nguda, Irpandi. Meriahlah ukurndu. I bas wari sendah enda kam enggo cawir metua, enggo sai tegunndu i bas penjabuken anak i tengah-tengah jabu. E maka meriah ukurndu, ula lit nari si sakit-sakit ku lebe wari enda. Bage. Sehat kam, gelah kam tetap banci jadi penggurun man kami kerina anak-anakndu, bage pe permenndu ras kempundu kerina, bage. Bage pe man agi kami, Irpandi, ras agi kami, selamat kam i bas manteki jabundu. Nderbih kam enggo ngaloken pasu-pasu i bas gereja, janah sendah enggo ka ipedalan adatndu. E makana meriah ukurndu, selamat kam bas njabuken bana. Ertoto kami jumpa kam bulan ras matawari. Ersadalah arihndu, ribut rukunlah kam i bas jabundu. Janah pe man agi kami si diberu, kelengindulah bibita ras bengkilata bagi kam kelengi orang tuata i rumah. Anggaplah ia jadi orang tuandu, gelah tuhu-tuhu malem atendu, ia pe banci malem atena meriah ukurna. Janah ningen kami pe man kam kerina, keluarga Sitepu, ersadalah tetap arihndu, gelahna arah e pe banci teridah kekelengen Tuhan e turah kap i bas keluarga Sitepu mergana enda. Enda me kuakap si banci sehken kami, bujur ras mejuah-juah, Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur. Jenda perpulungen si meriah ukur, tetap denga kita ngataken bujur man Tuhan. I ja bekas pengarak-arakna banci kita pulung i bas Deli Persada enda, alu la lit kurang sada kai pe. Jenda si nihamati kami, kerina kam kalimbubu kami Jawak mergana, rikut ras temanndu sendalanen, bage pe ras kalimbubu si perdemui erkondangken Sitepu kerina. La ketadingen pe kerna puang kami, singalo perninin, singalo ciken, rikut puang kami si tergelar kerna ulu emas perkempun. Ai jenda kalimbubu kami, ntah uga gia pertenah kerna anak kami, kempu kami nandangi kam kerina. Bage pe ras singalo perninin ciken, la ketadingen pe kerna puang kami si tergelar kerna singalo perkempun. Enda ikut nge enda kami orang tuana ni bulangna. Si kurang beluhna seharusna min ndai iarak-arak kami, anak kami ras permen kami ngadap ku tengah-tengah jabundu. Jenda kari lit acara guna nandangi kam kerina. Je kam kari si Mekah berekenndu pedah kata ajar nandangi kami kerina anak berundu, rikut ras anak beru menterindu. Segelahna jenda nari pagi ku lebe, rebeluhna kami guna erbahan mehuli guna nandangi kam kerina kam kalimbubu kami, rikut ras puang la ketadingen pe kara puang ni puang. Jenda nandangi kam anak kami, ras permen kami, beru Jawak. Jenda erbelas aku ningku, sehat kam jenda nari ku lebe i bas erjabuna kempu anak si nguda. Bas warina si sendah enggo sah kam jadi cawir metua. Nakku, cawir metua enda permen bibina, bengkilana, agak-agak susah. Tanggung jawab nandangi anak enggo menda sai, tapi tanggung jawab nandangi kempu reh beratna. E makana jaga kesehatenndu kam, anak kami ras permen kami. Jika nandangi kam kempu kami, si dilaki si diberu, uga nge sekalenda atendu kari. Enggo kita siangkan. Saja ngenca i bas pilihndu beru Simbolon e, adi bas kita Karo Simbolon enda pe Ginting kang. I ja nindu sanga je enggo endaskenndu nandangi Ginting Jawak. Enda pe meriah kal ukurta. Sehat kam, sekula serasi bas perjabunndu. Enda me nim kami, jumpa si nangkih mayang, jumpa ras si nutu cimpa. Ja lebih kurangna aku erbelas, ula me sangkut ukur, tama mejuah-juah man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.